Ma arvan, et tuleb otselöök. Lootingut näitab, et on valmis. Ja tulebki otselöök ja 2-0. 2-0, suurepärane värav. Suurepärane värav. Plotnikov. Ja keegi peaga lööb ja lööb kolmanda värava. Vaatame, kas saab Dave. Ka juba jahtekud. Tema ümber kaks inimest ja löögele pääseb Tanel Tamberg ja lööb neljanda värava. Taas magasid maha.